unammisut piareersarput. Mumereernermi unamminerup aallarteqqinnissaanut tikilluaritsi. Massakkut B-67 anori oqumillugu arsassapput seqineq tunullugu. Nagdlunguakkut N-48 anori assorlugu seqernup tungaanut arsassallutik. B-67 massakkut paarlaasoqarsimanerani ersittoqarpasinngilaq. Nagdlunguakkullu paarlaasoqarneranik suli ilisarisaqanngilanga. Unamminerup aallarteqqinnissaanut dommerit siggarnissaat utaqqiinnalerparput. Suli mumereernermi unammineq aallarteqqippoq. Qanormigooq ila tassa una unammineq, ima kisitsisaatiginngikkaluarluni nalunngilara B-67 ippassaq målerujussuartoq. Taamaattumik naligiinnassagaluarunik normu 1-itut inisseriaannaalluni. Suu. Unammineq siulleq Nagdlunguaq 8-0-iunngikkuni 9-0 ajugaanikuuvoq. Taava B-67 ippassaq unamminermini 12-0 missaani aamma ajugaanikuulluni. 13-0-imik ajugaanikuulluni. B-67 periarfissarsiortoq Nagdlunguup peerpaa, kisianni suli B-67 paarsivoq. Morten Fleischer. Patrick Frederiksen. Angutivik. Mika. Andreas. Kingumut Patrickimut. Sanimut Mortenimut. Suli forsvarit tunioraaterusaarput. Siumut. Oh, målmandi atualluarpoq. Gabriel Petersen. Inissisimalluaqattaarpoq, målmandi, Nagdlunguup målmandia. Aa, siumut. Inutsiaq Davidsen. Patassinneqaraluarpoq. Angumerinngitsuulaarparsi. Morten Fleischer. Inissisimalluarpoq. Inutsiaq sakkortusaalaarami B-67-imut frispark. Kingullermaani arsaartut pissartanngorniummata Morten Fleischer IT-79-imi arsartuusoqqaarmagu. Pissanganeq minutsit 45 ingerlanerani qanormigooq. Massakkut aamma Nagdlunguup arsartuisa aqqi tigusimaleratigut atinnguit taallattaassalissavagut. Nagdlunguup siulliuffigaa siumut. Suli paarsivoq. Nummer 6, Bruno Sandgren, sanimut iliminut tunniukkaa siumut. Reimer. Arsamik. Oh, balancerertuulaarluni. B-67-imi arsaartipput. Aputallattuunnguatsiaramik. B-67 ataaseq innangalaarpoq. Asarini. Kina ajoquteqarpasinnginnaminikkut qujanartumik. Frispark. B-67-imut. Aputsiaq Gabrielsen dommerimiit oqaloqatigineqalaarpoq. Patrick Frederiksen arsaq inissilaariarlugu. Niklasimut. Niklasip Mangaatsiaq Hermannimut kisianni Nagdlunguup kinguarsimasua normua takunngitsuulaatsiarakku. B-67-imut indkast. Niels Patrick. Akiatungaanut. Lars-Erik Reimer iluatsinngitsuulaarpaa. Inutsiarlu isumaqatiginnguatsiaraluarput. Immaqa tunioraatilaassallutik iluatsinngitsuulaartumik. Gabriel Petersen kinguarsimasumik tunniuteriarlugu siumut. Inutsiaq Davidsen ilummut ingerlarusaarpoq siumut. Arpatassippaalu. Nummer 4. Niklas Johansen. Iluatsinngitsuulaarpoq qeqqanoornera. David. Suli, Lars-Erik Reimer arsaq angumeralugu. Ai, tunniukkaluarpaa inersilaalaarlugu. B-67 arsaq paarsivoq. Niklas. Uani. Morten Fleischer. Arimut. Arimut qeqqanut Niklasimut. Niklasip sanimut ingerlateqqillugu Mika Davidsenimut kingumut angutivimmut. Angutiviup Patrickimut. Tuniatersaarsinnarlu siumut. Kreuzmannimut. Romeo Niklas isertitseriarpoq. Ei. Målmandip atuarluarpaa, arsaanilermat attoriavissornagu anisiinnarpaa. Taamaattumik ungasiakkaalaat qutsiakkut iserteriagassat massakkumut sissuernarsilaaqqapput. Nagdlunguup målmandianut inngiasunnarsitaarami seqineq. Kisianni suli taamatorsuunngikkaluarpoq. Lars Reimer. Kinguarsimasumut. Lars Reimerimut uterteqqinneqaraluarpoq sakkortunaartorlugu unitsittoq. Aamma! Målmand tikilluataarpoq. Annaal B-67 måleriaraluarpoq kusanartorujummik målmandili tikilluataarluni. Yes, René Eriksen Petersen. Lars Reimer siumaarpoq tassiivoq. Niklas Johansen angumerissanerpaa. Anorimut arsassaguugami. Anivoq. B-67, indkast. Morten Fleischer. Siumukanneq. Ari Hermann. Tungaanut angutivik. Arsaq paarserusaarpoq. Saamiata tungaminnut arpatissigaluarpoq iluatsinngitsumilli. Kaali Lund Mathiussen arsaq ingerlaterusaarpaa. Siumut Niklas. Arsaq paarsivoq siumut arpatasseqqippoq. Niels Patrick Jensen. Akanneq suli arsaq paarerusaarpaat. Nagdlunguami normu 6, Bruno Sandgreniuvoq. Atia taanialertaaq allannikuuara. Tassa unamminerup ingerlanerani suli immaqa ulorianartumik Nagdlunguaq måleriartoq takunngilarput. Suu. Assut. Aamma kinguarsimasui ukua B-67-ip qaangeruminaattupilussuugamik. Suu. Taktikkimik inissisimalluaqattaarpoq tamarmik. Aamma soorunami Nagdlunguaq periarfissarsioqattaarnermini takinaartuulaara aatsaannguaq iluatsingajallattaaleraluarput. Indkast B-67. Ari Hermannimut. Ilummut aallariartoq orlutinneqalaarami. B-67-imut frispark. Aana ulorianangaatsiarpoq, qularnanngitsumik angisuukullassut ukua angutimikkut Patrickilu massakkut siuarput aamma Andreasi qeqqata tungaaniippoq. Soorlu saamimmik aqinneqarniartoq frisparki. Ari Hermann, arsaq ilummukannik scoreerpoq. Stolpe qaninnermut kisiannili iluatsinngitsumik arsaq anivoq. Nagdlunguamut målspark. Gabriel Petersen. Arsaq aallerpoq. Aamma ukiorpaalunnguanngorpai Kaapap ila målmandiusarluni. Suu, takussaalaartorujussuuvoq. Arsarluaqattaartarluni. Forsvariminnut Kaali Lund Mathiussen, akiata tungaanut. Laaffiunnguatsiarpoq una. B-67 arsaq tiguaa. Niklas kingumut aamma. Patrick Frederiksen. Imikap kingumut angutivimmut. Angutiviup siumut. Andreasimut, avammut. Søren Kreutzmann, arsaartipporli. Niklas. Periarfissarsiorpoq. Niels Patrick, arpatassikkaluarlugu sakkukinaalaaramiuk. Så, kiliorpoq. Mika Davidsen. Qaangeqqunngilaq. Ajornaqaaq kisianni una orlutinneqalaartoq naluara. Ajorsimanngilaq. Suu. Aap. Ajortumeeriniartoqannginnami qujanartumik. Tassami timersorneq ila. Suu. Ilungersornermikkut ilaatigut pikkorliulaarnermikkut immaqa ilungersornerup aqqani imminnut ajutoortittarput, ajoraluartumik timersortartut. Suu, aamma. Piarisoqarneq ajortut nalunngilarput. Suu. Soorunami. Uku arsartartut sukkanermut arsamik paarsiitillutik aamma sukkasoorujussuugami arsaarniartillugit kingusinaartuullattaaneq takussaariataalaartarpoq. Taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Søren Kreutzmann ilummut kisiannili iluatsinngilaq, Nagdlunguup tiguaa, forsvarit tunioraaterusaarput. Aputsiaq Gabrielsen siumut tunniussinnguatsiaraluarpoq. Normu 1 takunngitsuulaariga, iluatsinngitsuulaarpoq. Aputsiaq Gabrielsen siumut tunniussigaluarpoq, inutsiamut iluatsinngitsuulaarpoq. Maluginiakka aamma ilagivaat tassa nalinginnaarsuaq aqorarnagu ajornartorsiortinnartik eqqissiillutik soorlu I-69-iliaasut oqaterput. I-48 Nagdlunguup tunioraarpaa, imminut tunioraarput. Tassa nuannerpoq isigalugit. Kaali Lundip imminut arsaq takinaartuulaarlugu tuulaaramiuk. Ilisinnerani. Angumeriga Taasaraluarlugu. Kisianni ajortoqanngilaq. Frisparkiliorpoq B-67. Suu, eqqissisimapput, arsaq sukkasoorujuugaluarpoq. Arsartut tamarmik holditut eqqissisimasorujuupput massakkumut. Taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Uku aamma frisparkit taamaattut feltip silatinnguaniittut ulorianartorujussuusarput aamma iluatsitseriaannaapput massakkorluinnaq B-67. Soorlu talerpimmini isumminni aqinniaraa. Qutsiakkut. Målmand toqaaginnaq. Tassa isertippaa. Søren Kreutzmann arsaq. Ulorianartorujuuvoq målip tungaanut, frisparki isummikkamiuk arsaq. Forsvarinik imaluunniit saassussisunik attorneqarani ingerlaannarpoq. Taamaalilluni B-67 isertitsivoq. 1-0. Søren Kreutzmann. Tassa ilimagalluinnagara pivoq. Nallunnguaq Lars-Erik Reimer qiimmassaavoq. Iliminut. Aammami naligeeqigami suli. Taanna. Aalajangiisoqanngilaq. Taanna. Uani ima Kaappap arajutsitaatsiannguatsiarami ukua assersorneqarami ima taama uanngaanniit ersinngikkaluarpoq taamaattumik nikeriarfigalugu nngitsoorlugu imannak tassanngaanniit nikeriarfiginngitsoorami taamaalilluni tassa iserpoq arsaq attorneqarani. Aap. Nallunnguup tunioraallutik saassussiniarnertik iluatsinngitsooraat anivoq B-67 indkast. Ika. Ingerlaannaq Angutivimmut. Angutivi arsamik paarserusaarpoq. Mikamut uterteqqippaa. Tassa Nallunnguup massakkut kinguarnini qanormi taava. Qularnanngilaq, arsarneq allannguallarsinnaavoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq, saamimmineq qeqqanoorarpaa iluatsinngilarli. Suli arsaq paarerusaarpaat. Kingumut. Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen. Siumut. Siumut tunniunneqartoq iluatsikkaluarpaa sanimut anisikkamiuk. Nallunnguaq. Inutsiaq Davidsen, mål! Ei! Isertippaalu! Inutsiaq Davidsen tunineqarpoq, tunniussisoq torrallavillugu tunineqarami Inutsiaq Davidsen. Taamaasilluni stolpi ungasinnermut isertippaa kusanartorujussuarmik. Frispark sukkasuumik aallartikkamikku B-67 soorluuna piareerluanngitsuulaalaarnerani iluatsilluataarpaat, assut saassussineq sukkavoq. Tassa Angutiviup sukkaruttormat angumeriaraluarlugu inortoraa. Aap, suu. Arsarneq suli pissanganarseriaqqiinnartarpoq. Nikuillattaavunga. Naluara pissanganerup piani. Nuannit. Aamma taamaalilluni suli nuannernerulissooq aamma pissanganarnerulissooq. Isertitsineq minutserpassuunngitsoq qaangiummat B-67 isertitsimmat massakkut Nallunnguup isertitsisoq. Taali nuannissiginnaarlugit assorujussuaq nuannerput. Kasper B-67 målmandia arsarluaqattaarluni målerfigitilluni uggualaarpoq soorluuna atuataarlugu annaateriaraluaraa inulaaramiuk. Inissilluataaramiuk aamma. Assut kusanavissumik Inutsiaq Davidsen. Inissikka. Sila. Ja. Suli anoraa sukasimaalaarluni taamaappoq. B-67 oqqumut arsarpoq Nallunnguaq. Anoraa assorlugu seqernup tungaanut arsarluni. Seqinnarik qulaaluanik kiakkaluarluta anoraata uagut nillataartippaatigut. Aamma seqinermut alanngisimagannut. Suu, Morten Fleischer, Patrick Frederiksenimut. Illuatungaanut Angutivik, Mika Davidsen. Niels Patrickip assersorlugu kingumoortippaa. Tassa Inussuttunnguup siunissaqarluaqqissaartup Inutsiap, Davidsen angajoqqaavi aamma takuakka maaniittut. Aap, suu. Nielsikkut Liinalu. Søren Kreutzmann, arsartippulli. Kaali Lund Mathiussen, Lars-Erik Gabrielsen, siumut. Suliarspaarivaa, ilummut, qeqqanukanneq, akianut. Niels Patrick Jensen, tuniniukkaluarpaa tassunga kisianni arsaq sakkukinaalaaramiuk. Mika Davidsen aamma inissisimalluarami. Søren Kreutzmannimut siumooraa, Søren Kreutzmannip qeqqanoorpaa kisianni Nagdlunguup peerpaa. Siumut peeriarnguatsiarunaraluarpaa arsaq silamut anivoq. Hjørne. Tassa arfininngorpat trinngorniullutillu pissartanngorniutilerpata Nagdlunguaq taakku akornanniissappat aamma soorlu una qularnanngitsoq. Qeqertarsuup inugasaassaaq iluliormiorpassuarnik. Suu. Ilimanaq. Arsaattut uku naappata tulliit unammissapput arfineq-marlunut G-44 IT-79-ilu. Søren Kreutzmann ilummut qeqqanoorissaaq. Stolpe qaninneq kisianni aamma Nagdlunguup inissisimalluarami. Niels Patrick Jensen anisippaa. Arsaattut aqagu tamarmik qasuersaartinneqassapput unammisoqassanngilaq. Sisamanngorpat crosskampit inissinniunnerit ingerlakkumaarlugit. Tallimanngorpat. Fri aamma. Aamma fri. Suu. Arfininngorpat. Femminngorniunneq, trinngorniunneq finalilu ingerlanneqassallutik. Aap, taava TV-kkut trinngorniunneq finalilu TV-kkut aallakaatinneqassallutik. Arfininngorneq. Quligat. B-67-imiit anisinneqarsimammat målspark. Gabriel Petersen. Kinguarsimasuminut. Siumut. Lars-Erik Reimer. Uu, arsartippoq. Qanormita. Målmand annaassilluataarpoq. B-67 kusanartoramik saassussipilooraluartoq. Alaavik. Isertingajappaat. Gabriel Petersen annaassilluataavissorpoq. Hjørnit pingajussaat sisamassaajunarpoq taakanngaanniit Søren Kreutzmann. Talerpimminik arsaq målip tungaanut scorertoq. Stolpe qaninneq iluatsinngilaalli. Nagdlunguaq saassussipiloorpoq. Bruno Sandgren. Akiata tungaanut qeqqanukanneq saassussigaluarpoq. Aputsiaq Davidsenimut kisianni B-67 Angutivik inissisimalluarami. Arsaq tutseqqinneqarpoq B-67-imiit aamma Patrick saamiutungiminnut Søren Kreutzmann tunineqarpoq. Qeqqanoorpaa, måleriarnerpoq. Måleriannguatsiaraluarpoq stolpe qaninnermut kisianni målmandi inissisimalluarpoq. Hjørne. Aamma Kaalip assersorluaramiuk. Suu. Søren Kreutzmann. Tamatumuunakkut arsaq naqqatigut kingumukanneq tunniunneqarpoq. Målspark. Petersen arsaq eqqissiivilluni inissikkiartorpaa. Kaali Lund Mathiussen. Siuallalaariarluni. Siumut. Iluatsinngitsuulaarpaa. Aputsiaq Gabrielsen. Iluatsinngitsuulaarpaa, B-67 ingerlavoq. Arsamik tunioraterusarput. Siumukanneq, arpatassinneqaraluarpoq takinaalaarlugulu. Nallunnguaq. Inutsiaq Davidsen. Inutsiaq Davidsen aamma oqilangaatsiarpasippoq. Tassa taamannak maluginiakkatta aamma ilagivaat Nallunnguup saassussilivinnera sapinngisamik B-67 kinguarsimamisa pakkipallattaraat ornipallallugu taamaattumik massakkut misileraallattaarput siumut isimmitsisarlutik. Inutsiaq sukkaatsuunngimmat qularnanngitsumik iluatsiteriaannaammanaasiit. Suu, taamaappoq. Aamma taamaakkaluartoq suli B-67 aamma forsvari eqqissisimasutut isikkoqarput, tassami sukataartorujuupput kisianni eqqissisimaniallaqqeqaat. Indkast B-67-imut. Kisianni tassa paasivaa Nallunnguup målerfigigamigit kinguarsimasut B-67 pitsaagaluarusut qaangersinnaallugit taamaattumik misiligaassaqaat pinngitsooratik. Suu. Mika Davidsen. Ilummut indkastissaaq. Angutimimmut uterteqqippaa Mika Davidsenimut. Siumoorpaa qeqqatungaanut. Mika Davidsen siumut. Søren Kreutzmannimut. Anisimammat. Nallunnguamut indkast. Siumut indkasti miloriunneqaraluartoq Mika Davidsen aniseqqippaa. Nallunnguamut indkast. Niklas Johansen, arsamik ingerlatsiniarsarivoq. Kingulliulluni attorsimagamiuk anisillugu. Målspark, Kasper, B-67. Kinguarsimasuminut, Patrick Frederiksen. Arsaaffik tamaat atorneqarpoq holdini taakkunani Nallunnguamiillu B-67-imiillu illuatungaanut nuuttarlugu isuani saamiup tungaanut talerpiup tungaanut. Saassussiffia ataasiinnaat atorneqanngillat, uani unamminermi malunnarpoq. Periarfissaasinnaasut tamaasa atorluarneqaqattaarput. Atorluarniarsaarneqaqattaarput taamannak. Aamma forsvarit illuatungaanut inissisimalluaqattaaramik. Aputsiaq Gabrielseninnguatsiarpoq, ingerlaarpoq. Suli arsamik ingerlavoq. Lars-Erik Gabrielsen. Reimer. Ei, Kasper Jakob. Akorsiinnarlugu. Oqarsaata ajunngivikkaluarpaa. Suu, Inutsiaq Davidsen. Lars-Erik Reimer-iuna sakanneqalaannguatsiarluni naammagittaalliulaarpoq, aniseqquserneqalaarpoq. Tassa arsaq dommerip ingerlaannartikkamiuk periarfissaqarmat Nallunnguarmiut målimut qallattussallutik taamaattumik sigganngitsoq. Suu. Qallunaatoorlugu fordel ila taama taasarpaat. Aap. Tassa unammissussat aamma avataanut kissassalerput. G-44-kkut IT-79-ilu. Aammami nalunaaqutaq massakkut imaalereerpoq, 5-qqarluni aallartittussaapput. B-67 anisinnikuummagu Nagdlunguup eqqorissaarluni fair play. Tunniuppaa B-67-imut. B-67 aallarteqqipput. Minutsit 15-it massakkut missarluinnaat kisinngorput arsaannerup naammassinissaanut suli tamarmik ataaseqarlutik. Ataaseqarlutik. Fleischer ilummut indkastissoq. Aputsiaq Gabrielsen anisikkamiuk forsvari inissisimalluarluni. Takkajaajuniarpasippoq siumut. Kisianni aamma Leif Mørk Eskildsen inissisimalluarpoq arsaq peerpaa. B-67. Indkast. Morten Fleischer. Målspark. Ila kukkuallaassanngilanga oqassaguma immaqa ukua timersoqatigiiffii massakkut unammisut tassaannguatsiarput. Kalaallit Nunatsinni tissartaasarsimasut amerlanerpaani. Kukkuunga naamik ila. Taamaappasippoq kisinnikuunngilakka. Aa, uanga kisianni arlaleriartarput. Suu. Amerlasoorujussuarmik tamarmik pissartanngortarnikuusut nalunngilara uagut nalitsinniilli. Suu, massakkumut suli holdit uku taakku qaffasissumik inissittartuupput. Aamma apeqqutaalluinnaqqissaarami ila meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissineq. Tassaasarput taakku annertuumik kinguneqartitsilluartartut. Lars-Erik Reimer siumut. Takunaalaar sakkortunaalaatsiarpaa. Aputsiaq Davidsenimut. Kasperli ajornartorsiutinagu tigunikuugamiuk massakkut B-67 periarfissarsiorusaarput. Ari Hermann. Siumut. Arsaq pagganneqarluni Nagdlunguup ajugaaffigimmagu Nagdlunguup tuniorallutik ingerlapput. Lars-Erik Reimer. Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen. Arsaq paarigaluarpaa anisinneqarpoq. B-67-imi innangasoqalaarami. Niklas Thorleifsen. Takornariassanik filmiliortikkat peqqusiileqilaarpugut. Naa. Morten Fleischer. Ileqqorissaarnertut taallugu Nagdlunguamut uterteqqinneqarpoq, Nagdlunguup aallarteqqippaa. Kaali Lund Mathiussen. Siumut. Niklasimut, Niklasimik isuanut. Niels Patrick Jensen. Tunineqaraluarpoq kisianni arsaq anigami. B-67 paarlaalerput. Anisoq nummer 9. Victor. Ila. Aa, Victor Egede. Taava isertoq aajuna. Kingorna tungaanukartoq. Takussaaq. Nummer 34. Massakkut aamma nummer 34 isertoq. Henrik Kleist iserpoq. Forsvarip talerperleq B-67-imi. Aamma aana 21 anivoq, Niklas anivoq, taavalu. Morten soorlu anisimasoq aamma. Morten Fleischer, suu. Arsaarsussaqarluarami. Paarlagaatilerpai, saa aallarpoq aasiit. Søren Kreutzmann. Ai. Naamik. Nuannaarsinnaavoq, ila. Suu, Lars Reimer tunisassarsiorluni isigisaqattaarpaa siumut. Iluatsinngitsuulaarpaa, forsvari aamma inissisimalluarami. Henrik Kleist iserluarpoq. Arsarneq sukkanermut paarlaassuaq aamma ilanngullugu sukkapput malinnaaneq ajulerput. Nuanneq. Kuan Lars Erik. Pissanganaq. Lars Erik tunisassaaleqilerami. Ajoraluartumik taamaattumik arsaannaavaa. Aamma B-67 forsvari atuaallutik inissisimalluarami. Nummer 8, Anna isersimavoq. Nicky Petersen. Nicky Petersen aamma tiilisarnarpoq. Ilaana. Arsallaqqittuuvoq. Ilaana. Qeqqanut siumukanneq kisianni Nagdlunguup paarivaa. Nummer 46. Nikolaj Nielsen. Aatsaannguaq aamma isertoq. Lars Erik sanimut. Nummer 34. Henrik Kleist. Henrik Kleist. Henrik Kleistimut tunniunneqarpoq. Talerpiup tungaanut qeqqanoorpaa. Kisianni iluatsinngitsumik Kaali Mathiussen inissisimalluarpoq. Niels Patrick Jensen tunineqaraluarpoq kisianni iluatsinngitsuulaarlugu. Andreas. Patrickimut. Henrik Kleist. Uterteqqippaa Patrickimut. Patrick Frederiksen. Angutivik. Mika Davidsen. Søren Kreutzmann. Mika. Angutivik. Siumut arpatassiivoq qutsiakkut. Iluatsinngilarli. Målspark. Arsaq paggannerani tunuani naallitallattoorpaa, utoqqatsertoqarpoq. Lars Erik Reimer. Orlutinneqarami frispark. Tassa minutsit massakkut 82 ingerlareerput tamarmik unammisut taaseqaqqapput. Tassalu imaannguatsiarpoq B-67 naammaginnassavaa gruppimi normitsinngornissaminut naligiinnarneq. Tivikkuutil Marvin. Henrik Kleist. Siumukanneq. Kaali Mathiussen. Arsarluaqaaq. Assut, assorsuaq. Assorujuk pingaaruteqarpoq Nagdlunguup kingorna tungaani. Aputsiaq Gabrielsen issialaatsiarpoq, arlaannik immaqa ajoqusilaalaartoq. Nagdlunguuminngaanniit nummer 9, Aputsiaq Gabrielsen. Anoraa suli allanngujaalluni. Taamaappoq. Taama pujorsaarnaalaannguaq. Uku aamma soorunami holdit periarfissaqarluarput aamma imaassinnaavoq aamma naapeqqeriataartut. Suu. Trinngorniunnermi, etsinngorniunnermi ila. Pissanganarpoq qanoq inissittoqassanersoq. Aa, taamaappoq. Avatangiisersuarput aasiit aamma arsaaffiup saani iluliarsuit ersarik. Kusanaqaannaasiit. Tassa aamma eqqaamasakkalaarluni ajornaq ajorpoq qanga aamma arsarneq ingerlaleruttortoq iluliarujussuaq iserullarmat nungulluni. Eqqaamavara dommerip arsarneq unitsikkallaraq isiginnaarniassagatsigu. Naa, aap, suu. Qanganngorpoq 1900-kkunni. Neriuppunga ajornerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Suu, taama. Sulinissiavoq. Ilumut naakkinartarput, ukiorsuaq tamaat sungiusarluaraluarlutik, ajoraluartumik ilaatigut ajoqusertartut, holdit ilai. Amigaateqarput pitsavinnik soorlu. Soorunami unammersuarnermi peqataasarput angusarissaarnissaq anguniarlugu. Pissartanngornissaq siunertarineqartarpoq, aamma timersorneq ilaaffigissallugu siunertarineqartarpoq. Ajuusaarnartarpoq, inuusuttorsuit ilaatigut ajoquseraangata ilaatigut peqataasinnaajunnaartarlutik. Arajutsilaarsimavara Bruno Sandgreni paarlatsissimannguatsiarpoq. Bruno Sandgreni anisimavoq. Arlaat isersimasinnaavoq pissanganermut takunngitsoorsimasannik. Pujukasik tunuartiterpoq. Unnuutilermatigut. Aap. Indkast. Nagdlunguamut. Siumut. Henrik Kleist siulliuffigivaa kisiannili arsaarneqaqqipput. Taanna. Niklas Johansen. B-67 apuinnaramiuk. B-67 massakkut ingerlappaa. Ingerlappaa. Soorlu Niklas Johansen sukkasoorujuuvoq aamma arsamik ingerlatsisoq. Qanormigooq periarfissarsiorput. Eki Petersen. Ei. Nagdlunguup siulliuffigivaa Kaali Lund Mathiussen. Nagdlunguup forsvari siumut arpapilerpoq. Lars Reimer siumut tunniuteqqippaa Kaali Lund Mathiussenimut. Angumerissanerpaa. Aa, takunaalaartoq. Uuma Kaali. Lars Reimer takugamiuk Kaali Lund Mathiussen arpassuataartoq tunigaluarpaa takunaalaarluguli. B-67 aallarteqqereerput. Henrik Kleist. Siumut. Henrik Kleist. Arsaq paarserusaarpoq. Kianut. Angutivik. Mika Davidsen. Siumut uterteqqinneqaqqippoq Mika Davidsenimut. Naligiiginnassagunik målitigut amerlanerupput B-67 isertinnikuusai unamminerit siuliini, taamaammat puljeminni etsinngoqqasutut inississapput naligiiginnassagunik. Kisianni suli minutsialuupput, periarfissarpassuupput, 1-1 naligiittorujuupput, tamarmik sukataartut. Siumut arpakkasinneqaraluartoq kisianni suli paarineqarpoq Ari Hermann ilummut. Målmandilli angumerivaa siulliulluni. Uani angumeringajavippaa. Tassa taamaannaannagussuaq aamma René Eriksen Petersen arsarpoq, arsarneq tamaat aalalluartorujussuulluni. Målmandi silataanut anisikkallalaarpaa paarlatsikkusuttoqarnerminnik ussersortoqarpoq Nagdlunguaminngaanniit. Aputsiaq Gabrielseniunnguatsiarpoq. Tusialaarpoq. Aamma qujanartarpoq piniinnaratik annilaaraangamik anerusuttarmata. Suli arsarneq turneringi ingerlammat. Aamma periarfissaqarnissartik aamma sualummik ajugaaniutivinnernut peqataassannissartik kissaatigisarunarmik tupinnanngitsoq. Suu. Aputsiaq Gabrielsen tassa Nagdlunguamut træneriutigaluni arsartuuvoq. Taarsertippoq. Taava nummer 16 isissooq. Nagdlunguami nummer 16. Nuka iserpoq. Niklas Johansen siumut arpatassiivoq, Niels Patrick Jensen angumerisanerpaa, kisiannili angutivik siulliuvoq. Tamatumuunakkut inortorusunnguippaa. Una Inutsiap målia inortulaalaaramiuk. Suu. Nagdlunguaq ilummut qeqqanoorusussanngorsimavoq. B-67 saamiup tungaaniit. Talini tamaasa qummusiarpai. Stolpip ungasinneq niaq. Qeqqanooqqinneqarpoq suli. Suli arsaq ingerlavoq. Isertitseriaraluarpoq kisianni forsvari toqqinnarlugu. Suli, suli. Ai, qanormi, ai, utaqqisimavoq. Uanga isumaqarpunga Inutsiaq utaqqinngikkaluartoq kisianni normu seksip akornuserunaramiuk tassa taanna pisuulluni qularnanngitsumik orsaatitaa. Aap. Uani aamma takusinnaassanguatsiarparput. Iluatsingajaveqqinnaaraluarpaa taanna aamma arsarneq. Aasaassussineq Nagdlunguup. Kasper. Aamma tupinnanngilaq Inutsiaq paasisinnaanngilaq utaqqinerluni. Utaqqinnginnami kisianni aappaa qallunaatoorlugu indflydelseqarami. Aap. Søren Kreutzmann angumerisanerpaa, naamik, målmandilli tiguaa. Gabriel Petersen. Illuatungaanut, saamiutungaminnut. Nuka. Siumukanneq. Lars-Erik Reimer, angumerinngilaali. B-67 arsaq paarivaa massakkut. Periarfissarsiorusaarput Ari Hamann saamiutungaanut, talerpiutungaanut. Suli. Nagdlunguup forsvari inissisimalluarput. Kaali Mathiussen siumut. Lars-Erik Reimer. Arsaq paarsivoq. Patrick Frederiksenimit assersorneqarnermini kingumukanneq tunniutsippaa, suli ingerlarusaarpoq. Nagdlunguup paarivaa. Diagonalimik taasartagaanni akianut tunniunneqarpoq Nagdlunguamut. Suli arsaq paarivaat. Tassa B-67 Søren Kreutzmann arsaq tiguaa. Angutivik. Talerpiutungaanut Henrik Kleist. Henrik Kleist arsaq paarivaa. Periarfissarsiorusaarput. Qeqqanoorneqarpoq, stolpip ungasinneq. Kaali Mathiussen siulliuvoq. Ajornartorsiutaanngitsumik Gabriel Petersen tiguaa. Kingumut takoqqipparput aamma Kaali. Aap. Aporfivissuuvoq. Suu, assut forsvarimi. Nagdlunguup forsvariani ingerlalluartorujuuvoq aamma taanna. Arsarluaqaaraasiit. Ilaana, ilaanarussuaq. Ilaana ataatsimik isigalugu tamarmik arsarnerluttoqartutut oqaatigissallugu utsiu kukkussuugut. Ilaana. Uanga isumaqarpunga arsarluartorujussuusut. Niklas Johansen niumini qilusuutallalaarpoq, tasittaarpoq taakku. Aammami arsarneq sakkortunermut sukkasoorujussuulluni tamarmik ingerlarsuinnavikkamik. Unamminermi 90 minut ingerlareertut sivitsuutsit 4 minutsit ilassutit naapput, taamaalilluni arsarneq unippoq. Tassalu arsaq unammisut ajugaasoqanngillat. Oqaatigisinnaavarput tamarmik ataaseraramik oqaatigisinnaavarput tassa gruppimi uani, gruppi aappaani. B-67 nummer 1-itut inissimmat. Suu, N-48 taamaalilluni 2-ulluni. Tulliani unammissussat nummer 2-nngortuat. Aap. Imaluunniit ajorsartuat, immaqa taama oqaatigalugu. Imaluunniit naligiiginnassappata soorluuna G-44 tassani aamma måleqarnerusoq. Suu. Taamaattumik taakku arlaat tassa krydserfigisussaassuat tallimanngorpat. Suu. Pissanganarpoq unammisut tulliit aallartiliipput G-44-kkut. Aa, sisamanngorpat. G-44-kkut IT-79-ilu arfineq-marlunut aallartissapput massakkut unikaallalaarpugut.